yog peb tuaj tos Tsheb Thauj ib tug neeg uas mus ua dag ua zog tab sis tau tag sim neej lawm na. Tsheb Thauj los tab sis tuaj nyob no tos pab coom tsheb los txog na. Saib soj. Tau tag sim neej, lawv kuj muab tau ib lub xab tawg na. Txog tsoom kwv tij sawv daws, peb cov Hmoob mus ua dag ua zog kuj hnov tib toob leej rau tus mus tau tag lub neej txoj sia teb chaws ua zog lawm. Kuj zoo na. Qhov no peb muab tso ntawm no peb yuav tig pam na. Ntawm no peb muab tso ntawm no peb yuav muab pam coj los kwv na. Tsam qhia puab poob siab tsis muaj zog mus. Zog ces tsheb los ib chaw tseem nyob tim ko, ib chaw nyob tim ko. Los sis pab kwv los na, txog hlub tshawb, tshawb tsis zoo los caij thiab mus dag ua zog los yuav tsheb los txog hlub tshawb tsis zoo li no thiab na. Ntawm no mas muaj ib tug choj thiab na, ces cov tsheb choj na, tiam sis mas lawv kwv hnyav mas kuj ntshai tsam choj tsis khov mas peb thiaj cwj los dej no los mus na. Los sis pab nroos hav dej no na. Txawb no lawv txiv xyoob los ua plaub leeg kwv los. Sab kawg nkaus li na, cov neeg los tuaj mus ntxov ntxov ces yeej tshaib plab kawg mus tsis tau li. Txog qhov no ces hnyav hnyav ces lawv kuj sab laj hais tias yuav tis pas ntxiv no na, tis pas ntxiv rau kom txhob hnyav hnyav na. Tsis tau. Tis pas li no ntxiv kom txhob hnyav hnyav. Lawv kuj tis tau pas li no, sib ua no na. Me ntxhais, koj mus ua zog koj los los? Koj mus ua zog los? Koj los lawm peb nyob txheej nyob txhua. Tuaj phem nyiaj tsib xyoo me tub.